Khi hay làm sugo jotone no ang tini salbrum brum no angom sik aichugo tabu baji tongo iko naisigi ang aisiri siri sokwa yuka ani sado salbrum brum no ang homsik time no tabu baji tongo pone 5ta quarter to 5 o aisiri siri nang sakama phayu jraiba jaya sani yakai su satu nu pungo game tikinu jagi tangka aiju pone 5ta hingga yemne ketu gelang-gelang nung tangka epan kamera hingga kisah menang kaiki kai tongku no kuwi fuya fanung manoi ko ai siri angam saphaiga ang tabu ko ani giloi bifang nomorok no ranai giloi kelai tangka ngai siri kai ma phayu gona bagai samu khono bagai tangi hindi satu ni thang ai thangke ambagi yang ai siri phayu ai siri ani hingke ang tini thamok nai ani giloi bufang tolani tu bui phaimani bo wawo khai kesungri sakao saklomung na bagai yang tisamani bas kolok ma ho yang tike agi nu khana no ang mo tolani tu bui phayu arni tubui saka kari mani asi otai busakao saklomung majatni kasari mani ko asi wa bai o jaga ke bai khawa wa bai klai thangte sha o jaga ke khawi tisanai tabuk manakhu tabuk tisalia ta kisa aigra thang mokol bunu sogya morana ni baksa rai kibine ai siri angno jagarok no pharnai skang Bukring tongka sa hambang yang tun di phaja mukata jui beli tumia bufnuka iko tau khete kisa aisha iko ani giloi bufang mo tolani tu family ting tongka o jaga krai mani ang mo wa rokno oi bedek cikon rokno rawi nai teisa sakao bahiki rohoi mannai na o jaga khasinai wabu kahamman ya gei ano khairi nai bukuri yang mang sijot to khainani hi kotao khete kisa ai khaba nuksua nang horno iko tolani tu phemani angno hi iko ar mesimi halka bedek rokno rawi nai gena emti
Agi furu khe kasaya dang no ni tarok bai khama ni juthe bului rima ni betau khe khengnan tu khata bedek chikon chikon hai phai suguwa rok no kage simari bai ni khe o jaga mang bogui ne hilik sugu bolong hai ke tongo amne amno saka ro hoi man khang ke to ang o bufang no kaimani menu desho ke to saklom ni na bagi belai satung mia tini ni hai mia ni hai satung rogo ke wal kato chikon chikon ro beri kili kili ke bang ma phaija morok belai bangkhe jabra hai unu ambagi ang morok no khagiri ne theo mono ang nim khui hai ke khabla okay as a pesticide ang potting soil hawo mix khai rine moran sakha ke ang mono fran hai ton nai apply rok no mo ke khabla ke uyong rok asik attack khai mayang kot bufang no ke khajati rikhe ro edenium pese bitong kha mane kisi nori rigena tabuk bajikha 5 am 5 bajikha hai ke khapna stugrawan hai ke krayu hai ke chiklai rigrana yang mono rasoi khiwkhang buljagi tongmani o jaga khuloknan tukha ne iko giloi sab sab ni nang na phai mano baksa borok khaturu tubush ma chaw mano ang mo bufang no pila tola otlangi ayang bufang kaisa tongo bufang o khai kubulri sakao tisamani ke thangai tolao septic tanki sakao kasau ise au ingbu phangbu yang sakao sokpai jak borok konoi no eisa khulok khang a buljak no amti rok khai tabukang sakao sokpai je nangya bedek rok no rabai kha taisa halka khlaio bufang no ko amorok rai khiwkang karon as kabang ma kang wow khai tisai man liknai abun bagai yang bedek tham sini narak sini industry sini narak sini te rai khibai kha o bedek ro kaisa bai kaisa buljagi tongmarok no ang tabu khulokbai ni je kaisa kanui kolok khai narak nai abono soya jat khai ne ang dori ro khulok ma hai ke kaisa bai kaisa buljak no khulok nai tabu amti kinjerana nang mano khai raksine karon rajak to anti sangnangya asa kolok khai tonani ambagi bono rai khibiwi je narak majat abai dek no sini choya jat khai ang narak nai saiman yang te salsing nargi mano bufang no belai bang khang ke amti khemang bar sinamna nang to anbu samung bangu khumrogo isa misa compost rok burina nang borok ni adar rok burina nang kete jabra phuina nang tei sat pharna nang sat kisi jan salsan pharja yang di ke leta pata khanuk jang ma hayung ke bufang kai tonoi tobrok kai tonoi sat leta pata pharja yang ke bu tobrok suni sitra ma hayung harjak milik jaga hangke si tobrok naithok ke nukjago
begini itu membagi dari yang ang monotabuk yang tiskang khaina baigana bosok simi khaina nai ge obono tola phasing roho ise ang tola kise yang je sok sok ya rokno sakati khagi me yang ti bedek rokno khagi me yang tabuk tola uthangi ambagi ge ulote ise saka tisa phinan buang tola si botola klai thangke saka bhaike tisa phina ba ambagi bosok no ang sakao dori baike jesa baifan tar rok baike khaiklangnai belai ki bai khlai ti khlaina nango niake pusaka yang tolao si hiligi tongkuk sibla ayang ki soror khai soklai ayang tolao thang paine se ambagi angong jaga rak thei khai maklangnai aluminium ni tar bai khai tongong tabu তাবো খিয়াং তলাও থাঙি রাই ফাইখা অনেক সময় নাংখা তলাও বিলেং সুখা আবনি বুলবুলই পাকবই খেংনা নাংখা বেদেক রগ্রানা নাংখা শক্তি সবিয়াতি সেপটি টেংকি কাসাউই গ্যাংনো তাবো ওয়াও খাই বুলিনে ওয়াও খেতি সেরিসনাই গুবুনটি খিয়াং নুখুং স্নামনানি কে ও বই হাই সরনি ও roksimi phanri jakni gitu line roksimi phanri jakni gitu kesengri man kamun giani kun ব্যবস্থা kri yang monong bumti keu yang bai alka palaro bai kereng risne nai gana tabu hang oro simi khai sim phanri gana khaja gyang keu nokla oligi lagai ni klai dongo amin bage khai dongo ang tabu ko wano kisa serap sake khai marne nya khai to isa kalai phine wabu
tini sek nung grasi thung ani o giloi bu phangno ang o jaga kalang thangsinai dibo gana nai tongkha ai sukha ayang tolao thung sakam khai tongkha tongya nai gana ulos namsine mo biang ke kesengri man nai gana tibu ramani buduk sek rakhang o jaga ni ubru jabru no ting khatabuk thasing ubru jabru tongmani omono tabuk ang biang kesengri nai omono ang jaga kesengri nai hintong ko bedek rok je samnang nai tu nai mangkha mo bithi ni sibui phalo pai sinang bui